Uqbel ad wen-d-ḥkuɣ tasmeskelt taprotestit, ad wen-d-fkeɣ qbel asatal amezran i yewwin ar tedyant-agi. Di lqern wis 15, taglizt takaṭulit teḥkem ɣef imasiḥiyen di rebɛa n teɣmar n Turuft Usamar. Ulac taddart neɣ temdint di Turuft ur nesɛi taglizt. Taglizt tekka-d nnig akk tinezduɣin di leɛli. Tamanaɣt n teglizt takaṭulit tella di temdint n Ruma. Dinna i yezdeɣ usebter. Asebter d aqerru amasɣan u asertan n umaḍal akatulik. Taglizt takaṭulit d tamerkantit mliḥ. Tekseb 25 ufmidi n wakal ilhan i tfellaḥt di Turuft. Di yal tagelda, di yal taɣremt, taglizt takaṭulit tesɛa tazrirt ɣef uqerru n uwanek. Di lweqt-nni, ulac talaykit. Leqwanen n tgeldiwin akked tɣermin anda zedɣen Iṛupiyen d leqwanen imasɣanen. D amedya, ur sɛan ara azref ad wten di tmasiḥit neɣ di teglizt takaṭulit. Lukan yiwen ad yini belli ur yumin ara s Yillu, taglizt takaṭulit tezmer ad t-tennaɣ. Di zzman-nni, tamasiḥit teṭṭef aḥric ameqqran di tudert n Yiṛupiyen s umata. Umnen mliḥ s tmasiḥit akken ma llan. Ttruḥun yal ass ar teglizt i wakken ad ẓallen. D acu kan, Iṛupiyen bdan ad ttcaḥanen taglizt takaṭulit, imi tuɣal tesseḥras mliḥ fell-asen. Wigad ur nettaɣ ara awal i leqwanen n usɣan amasiḥi, taglizt ad sen-tefk tarut. Taglizt tesserɣ aṭas n medden, yerna taglizt d tameggafsut. Ittusemma asebter yuɣal am ugellid. Bezzaf isekcem iman-is di tsertit. Asebter akked ixeddamen-is d wigad i yeṭṭfen taqacuct n udabu di teglizt takaṭulit. Ttɛicin di liser, ɣerɣren s idrimen. Leḥḥun ɣef iɛebbaḍ-nsen am izerman. Wama d Iṛupiyen s umata, ttɛicin di lexṣaṣ. Deg yidis nniḍen, imasiḥiyen di Turuft bɣan ad serrḥen iman-nsen seg icarren n teglizt takaṭulit. Di lweqt-nni, bnadem ma yella yebɣa ad iruḥ ar lǧennet asmi ara yemmet, ilaq ad yaɣ awal i teglizt takaṭulit. Ilaq ad yettqadar leqwanen imasiḥiyen. Leqwanen n tmasiḥit ttwaran di Lenǧil amasiḥi. Lameɛna, Linǧil n tmasiḥit yettwara s tlatinit kan. Ulac-it s trumit, s tṭalyanit, s tespanyulit, s telmanit, s tenglizit, ar taggara. Ḥaca ixeddamen n teglizt akked imerkantiyen i izemren ad ɣren Linǧil, xaṭer ḥaca nitni i yessnen talatinit. Ihi, Iṛupiyen igellilen llan akk ddaw uḍar n teglizt. Lameɛna, imasiḥiyen di lqern wis 15 ttnadin ad gren assaɣ usrid ar Yillu. Yerna, llan aṭas n wigad yebɣan ad suqlen Linǧil amasiḥi si tlatinit ar tutlayin-nsen. Lameɛna taglizt takaṭulit ur sen-teɛmid ara. Asuqel n Linǧil d aruzrif. D amedya, yiwen uglizi yettwasemman John Wycliffe yella d aselmad di tesdawit n Oxford. Ilul deg useggas n 1328. D amdan amezwaru deg umezruy isuqlen Linǧil ar teglizit. Ineḍfaren-is, ittusemma wigad i t-itabaɛen, neqqar-asen Ilularden. Deg yidlisen-is, John Wycliffe iwet aṭas di tsebtart. Ifḍeḥ-d lbaṭel n teglizt takaṭulit. Immut deg useggas n 1384. Deg useggas n 1415, taglizt takaṭulit terra idlisen-is d iruzrifen. Serɣan-ten. Deg useggas n 1428, skeflen lǧetta-s si tinṭelt-is, serɣan iɣsan-is, ḍeggren iɣiɣden deg wasif. Ilularden ttwaḥeqren. Taglizt tenɣa aṭas deg-sen imi kkaten ɣef tektiwin n John Wycliffe. Jean Hus d ačiki yettqadaren mliḥ John Wycliffe. Wycliffe yesɛa tazrirt fell-as. Jean Hus d aqessis, d atyulug, d aselway n tesdawit n Charles di temdint n Prague. Ilul deg useggas n 1369. Akken yettwali, aqessis ur yif ara lmumnin menwala. Ar ɣur-s ɛedlen. Aqessis mačči d lḥeqq-is ad yeḥkem ɣef lmumnin menwala. Yerna Jean Hus iwet deg usebter, lameɛna di lweqt-nni d aruzrif ad tewteḍ deg-s. Ihi taglizt takaṭulit teḥkem-as s lmut. Deg useggas n 1415, tesserɣ-it d amuddir. Yella yiwen urgaz nniḍen di Florentin, isem-is Savonarole. Iwet aṭas di teglizt takaṭulit. ifḍeḥ-d agufsu n usebter akked lbaṭel n teglizt. Yenna-d belli taglizt tettaker igellilen. Ihi taglizt tenɣa-t. Tesserɣ-it d amuddir ula d netta. Mi tennulfa-d tmacint tatipugrafikt, wigad ibɣan ad nfufden tiktiwin mgal tasebtart, saggzen Linǧil di tutlayin yettwassnen di Turuft i wakken ad t-ɣren medden menwala. Di Turuft n lqern wis 16, taglizt takaṭulit teznuzuy lekwaɣeḍ iwumi qqaren s trumit les indulgences. Ittusemma yiwen ma yaɣ lkaɣeḍ-agi ad irbeḥ lḥasanat. Lekwaɣeḍ-agi zeɛma meḥḥun ddnub i txedmeḍ di tudert-ik. Senqasen zeɛma lweqt ara tesɛeddi terwiḥt-ik deg ɛemrayen uqbel ad tekcem ar lǧennet. S yidrimen i tessekcam, taglizt takaṭulit tebɣa ad tebnu yiwen uzadaɣ di temdint n Ruma iwumi qqaren tabazilikt n Saint-Pierre. Aṭas n yimasiḥiyen ur sen-yeɛǧib ara wannect-agi. Ar ɣur-sen d lbaṭel ameqqran. Akken ttwalin, tasebtart tewxed lmumnin. Tettkellix-asen. Asebter yettxemmim kan ad issekcem idrimen. D yiwen Walmani yettwasemman Martin Luther iceɛlen ifeṭṭiwej i tesmeskelt taprutestit. Martin Luther d atyulug almani, d axeddam n teglizt, d aselmad di tesdawit n Wittenberg. Wittenberg d temdint di temnekda tarumanit talmanit. Deg useggas n 1517, di leǧwahi n temdint n Wittenberg, Martin Luther iwala Johann Tetzel yeznuzuy les indulgences i lɣaci. Johann Tetzel d aqessis almani yerna d amzenzi n les indulgences. Mi t-iwala Martin Luther, tendeḥ deg-s tmest. Yeqsed ad yaru aḍris yekkaten di tsebtart. Deg uḍris-agi, ifḍeḥ-d lbaṭel n uznuzu n les indulgences. Ur iqbil ara taglizt ad tkemmel ad tettɣurru medden. Yura belli tasebtart ur tesɛi ara lḥeqq ad tezzenz tiwerqtin-agi. Lmumnin ad ttmettaten si laẓ, taglizt tebɣa ad sen-tezzenz tiwerqtin ur nesɛi ara akk lmeɛna, i wakken ad tejmeɛ idrimen swayes ad tebnu azadaɣ. Taglizt takaṭulit ur tezmir ara ad tessenqes lweqt ara sɛeddin imasiḥiyen deg ɛemrayen. Ḥaca Illu i izemren ad yexdem annect-agi. Berka lbaṭel, berka aɣurru, berka aznuzu n les indulgences. Aḍris-agi isem-is 95 tenqiḍin. Di 31 Ṭuber n 1517, isenta aḍris-ines ɣef tewwurt n teglizt n Wittenberg. Imeddukal n Martin Luther yeɛǧeb-asen ayen i d-yenna deg uḍris-ines. Suqlen 95 tenqiḍin si tlatinit ar telmanit. Saggzen tinɣal n uḍris-agi, ferqen-tent. Di yennayer n 1518, suffɣen aḍris-agi. Ɛeddant snat ssmanat, aḍris n Martin Luther yenfufed di Lalman kamel. Yenfufed daɣen di temnaḍin tiyaḍ n temnekda tarumanit talmanit. Yewweḍ ula ar Fransa, ar Legliz akked Ṭelyan. Martin Luther yuɣal yettwassen. Tiktiwin-is uɣalent mechurit di Turuft. Inelmaden si rebɛa teɣmar n Turuft ruḥen ar Wittenberg i wakken ad smeḥsisen i Martin Luther. Di 18 yebrir n 1521, Charles wis xemsa, amenkad n temnekda tarumanit talmanit, yessuddes timlilit akked Martin Luther i wakken ad s-xedmen azmaẓ. Timlilit-agi teḍra di temdint n Worms. Tadyant-agi qqaren-as timlilit n Worms. Di temlilit n Worms, Martin Luther iḥudd ɣef iman-is zdat iduba n teglizt. Martin Luther yenna-yasen belli ur yuɣal ara ar deffir deg wayen yura di 95 tenqiḍin. Mi tekfa temlilit, Martin Luther inejmaɛ s axxam-is di temdint n Wittenberg. Taglizt takaṭulit tberreḥ-d belli Martin Luther d amenɣay, yerna qeḍɛen yimezdaɣ n Turuft taɣuri n yidlisen-is. Iduba n teglizt takaṭulit ɛerḍen ad ḥebsen Martin Luther uqbel ad yaweḍ s axxam-is. Ahat ad t-nɣen. Cwi kan Fridrik wis tlata, agellid n Saxe, isellek-it uqbel ad t-ṭṭfen. Yewwi-t ar leqṣer-is di temdint n Wartburg. Dinna ulac d acu ara t-yaɣen. Iduba n teglizt ur t-ttafen ara dinna. Martin Luther qrib aseggas i yeqqim di leqṣer-agi. Di lweqt-agi i yesɛedda dinna, isnulfa-d tasekt tamasiḥit tamaynut, qqaren-as taprutestit. Yura idlisen ɣef tidyulujit tamaynut i d-isnulfa. Taprutestit tebna ɣef snat tgejda. Tigejdit tamezwarut d qqaren-as sola fide. Ittusemma ḥaca s liman. Meḥsub, ur teḥwaǧeḍ ara ad taɣeḍ awal i teglizt takaṭulit i wakken ad tkecmeḍ ar lǧennet. Ḥaca liman ara k-yawin ar lǧennet. Tigejdit tis snat, qqaren-as sola scriptura. Ittusemma ḥaca s Linǧil. Meḥsub tidet tamasɣant tekka-d ḥaca si Linǧil, mačči seg iduba n teglizt. Deg useggas n 1522, Martin Luther isuqqel Lɛahd Ajdid ar telmanit. Asmi t-id-isuffeɣ, yenza s waṭas di tmurt n Lalman. Umbeɛd, deg useggas n 1533, isuqqel Linǧil s lekmal-is ar telmanit. Taprutestit tenfufed di Turuft. Aṭas n Yirupiyen ǧǧan takaṭulit, uɣalen d iprutestiyen. Nulfan-d aṭas n leṣnaf n tprutestit. Taprutestit n Martin Luther qqaren-as talutranit. Tella daɣen tprutestit n Ulrich Zwingli, qqaren-as tazwinglit. Wama taprutestit n Jean Calvin, qqaren-as takalvinit. Tlata tidyulujin-agi nfufdent di Turuft. Deg useggas n 1537, ɛeddan 20 iseggasen segmi tebda tasmeskelt taprutestit. Segmi tebda tesmeskelt, 25 ufmidi n Yirupiyen uɣalen d iprutestiyen. Tella yiwet lḥaǧa ilaq ad tfehmem ɣef tesmeskelt taprutestit. Amussu ameẓran-agi ur yeɛni ara kan asɣan, yeɛna tasertit daɣen. Igelliden di Turuft bɣan ad serrḥen iman-nsen seg udabu n teglizt. Ur bɣin ara ad aɣen awal i usebter. Bɣan ad uɣalen d imunanen. D amedya, yella Henri wis tmanya, agellid n Legliz. Henri wis tmanya d akaṭulik, ur yeḥmil ara yakk tiktiwin tiprutestiyin. Lameɛna, isnulfa-d tasekt tamaynut n tprutestit, isem-is taglikanit. D acu i t-yewwin ad yexdem annect-agi? Llant tlata ssebbat. Ssebba tamezwarut, Henri wis tmanya yebɣa ad iɛawed zzwaǧ. Deg useggas n 1533, Henri wis tmanya yesɛa ḥaca yiwet n teqcict, yerna tameṭṭut-is meqqret, izgel-itt warraw. Isem-is Catherine d'Aragon. Henri wis tmanya yebɣa ad yesɛu aqcic ara yuɣalen deg umkan-is asmi ara yemmet. Ihi yebɣa ad s-yebru i tmeṭṭut-is i wakken ad iɛawed zzwaǧ. D acu kan, di tkaṭulit, berru d aruzrif. Henri wis tmanya icawer asebter Clément wis sebɛa i wakken ad yexdem tasureft, lameɛna yugi. Ihi ma yella yebɣa ad iɛawed zzwaǧ, ilaq ad d-isnulfu tasekt tamaynut n tmasiḥit anda berru ad yuɣal d uzrif. Ssebba tis snat, Henri wis tmanya d anarsisik. Yebɣa tamanegt. Yebɣa ad t-ttqadaren mliḥ medden. Yebɣa ad d-yeǧǧ later-is deg umezruy. Ihi isnulfa-d tasekt tamasɣant. Umbeɛd yerra iman-is d aqerru amasɣan n tsekt-agi. Ssebba tis tlata, d lebɣi n udabu akked lebɣi n idrimen. Igliziyen ttxelliṣen tiwsiwin i teglizt takaṭulit. Idrimen-agi ttruḥun ar Ruma, tamanaɣt n teglizt takaṭulit. Yerna taglizt takaṭulit tekseb aṭas n wakal di tmurt n Legliz. Tekseb yiwen si tlata iḥricen n wakal. Akken daɣen, taglizt takaṭulit tesɛa adabu asertan di Legliz. Ihi lukan i d-isnulfu tasekt tamasɣant tamaynut, Henri wis tmanya ad isuffeɣ taglizt si tmurt-is. Akkagi, ḥaca netta ara iḥekmen ɣef ugdud aglizi. Ihi seg wasmi d-tnulfa teglikanit, tiwsiwin ur ttruḥunt ara ɣer Ruma, ttruḥunt s afus n ugellid. Yerna akal n teglizt tura d agellid i t-ikesben. Isekcem aṭas n lfayda. Deg yidis nniḍen, yebra-yas i tmeṭṭut-is, iɛawed zzwaǧ. Di taggara, yesɛa aqcic. Luktra n Igliziyen qeblen s lferḥ ad ǧǧen takaṭulit i wakken ad uɣalen d Iglikanen. Yeɛǧeb-asen ayen i yexdem Henri wis tmanya, xaṭer Igliziyen s umata umnen s tiktiwin tiprutestiyin. D ixṣimen n teglizt takaṭulit akked usebter. Tasmeskelt taprutestit tecɛel ifeṭṭiwej i yiwen n ṭṭrad ur nelli ara d amasɣan. Qqaren-as ṭṭrad n yifellaḥen almaniyen. Tadyant-agi tameẓrant tesɛa timental tisertanin u tidamsanin. Seg useggas n 1524 ar useggas n 1525, ifellaḥen almaniyen sekren tagrawla mgal ikerwat-nsen, ittusemma wigad i ten-iḥekmen. Si zik, di Turuft, yella unagraw asertan qqaren-as tafyudalit. Di yal taddart, tawacult n ihagaren tekseb ifellaḥen, tettḥettim-iten ad xedmen fell-asen mebla lebɣi, tettak-asen amur amecṭuḥ n lɣella. Di Turuft, 90 ufmidi n ugdud d ifellaḥen. 10 ufmidi i d-yeggran d iɛeggalen n tigugra neɣ teglizt. Anagraw-agi d amesbaṭli. Ifellaḥen ɛacen-d leqrun ddaw uḍar n ihagaren. Lameɛna, deg useggas n 1524, ifellaḥen di Lalman ɛyan seg unagraw afyudali. Yerna tasmeskelt taprotestit n Martin Luther tefka-yasen afud ad sekren tagrawla i wakken ad wten ɣef izerfan-nsen. Ma yella Martin Luther yezmer ad inaɣ mgal lbaṭel n teglizt, ula d nitni zemren ad naɣen mgal lbaṭel n tigugra. Seg useggas n 1524 ar useggas n 1525, 300 000 ifellaḥen almaniyen ḥarben mgal ihagaren. Ifellaḥen serɣen ixxamen n ihagaren, nɣan tiwaculin tihagarin. Suffɣen amanifestu, isem-is 12 imagraden. Sagzen 25 000 idlisen. Deg umanifestu-nsen, ḍelben 12 leḥwayeǧ. Ad wen-d-iniɣ kra deg-sent. Ifellaḥen ugin ad xellṣen tiwsiwin i teglizt takaṭulit. Tiwsiwin-nsen ilaq ad ruḥent kan ar teglizt n taddart. Idrimen iqqimen ilaq ad ruḥen ar igellilen. Akken daɣen, bɣan ad sɛun azref ad ṣeggden lḥut akked iɣersiwen di leɣwabi. Deg yidis nniḍen, bɣan ad sneqsen acḥal n sswayeɛ i xeddmen deg wass. Yerna, ihagaren ilaq ad sneqsen ssuma n lekra. Martin Luther ur ten-iwufeq ara. Netta d axṣim n tegrawla-agi, imi nɣan ihagaren. Yenḍer ihagaren ad sxedmen ddreɛ i wakken ad ssusmen ifellaḥen-nsen. Ihi, ihagaren nɣan nnig 100 000 ifellaḥen. Di taggara, ifellaḥen ur iwḍen ara ɣer lebɣi-nsen. Ihagaren rran ifellaḥen s amkan-nsen. Mi tekfa tesmeskelt taprotestit, Spanyul, Portugal akked Ṭelyan mazal-iten d ikaṭuliyen. Legliz yuɣal d anglikani, Danmark akked Nurvij uɣalen d ilutranen. Tamnekda tarumanit talmanit tesɛa deg-s ikaṭuliyen akked ilutranen. Di Fransa, llan ikaṭuliyen akked ikalviniyen. Di Fransa, ikalviniyen qqaren-asen d ihignuyen. Iduba n teglizt ɛerḍen ad afen amek ara qablen tasmeskelt taprotestit. Aseftar Paul wis tlata yeqsed ad iseggem aṭas n leḥwayeǧ di teglizt takaṭulit. Yekkes-d aṭas n ugufsu. Akken daɣen, yesnulfa-d aseqqamu amaynut. Iduba ikaṭuliyen mlalen di temdint n Trente di Ṭelyan i wakken ad sqerdcen ɣef temsal. Agraw-agi qqaren-as aseqqamu n Trente. Seg useggas n 1545 almi d aseggas n 1563, jemɛen i wakken ad s-d-afen tifrat i tprotestit. Bɣan ad afen taṭaktikt ara sxedmen i wakken ad ḥarben mgal tiktiwin tiprotestiyin. Xas akken aṭas n Yirupiyen ǧǧan takaṭulit i wakken ad uɣalen d iprotestiyen, tuget n Yirupiyen mazal-iten d ikaṭuliyen. Ihi aseqqamu n Trente yesɛa sin iswiyen. Iswi amezwaru, ad sseṛwun Isiriyen imasɣanen n lmumnin i wakken ad qqimen d ikaṭuliyen. Iswi wis sin, ad ḥarben mgal iprotestiyen akked wigad irekḍen leqwanen imasiḥiyen s umata. Aseftar Paul wis tlata isnulfa-d tinkwizit taṛumanit. Wamma d agellid Ferdinand akked tgellidt Isabelle n Spanyul snulfan tinkwizit taspanyulit. Di Spanyul akked Ṭelyan, aṭas n yimdanen ttwaḥerran neɣ ttwanɣan xaṭer rekḍen leqwanen imasiḥiyen. Di Spanyul, suffɣen inselmen akked udayen si tmurt-nsen bessif. D acu kan, taglizt takaṭulit texdem leḥwayeǧ yelhan daɣen. D amedya, tebna sbiṭarat ijdiden, teṭṭahla deg igellilen akked igujilen.